Kui jõulud möödusid koduselt ja vanaste õhtu piduselt, on igati sobilik uue aasta esimesel õhtul nautida head muusikat Estonia kontserdisaalist. Toome teieni Eesti kontserdi ja Hennessy traditsioonilise uusaasta kontserdi. Kus seekord kõlavad kuumad Hispaania rütmid, me vahendame muljeid ja intervjueerime külalisi. Olge meiega 1. jaanuari õhtul, me alustame 5 minutit enne 7.